Makadira manje. Ngiyaphila ninjani? Sakazita manje. $dola lapha ngikuleyo. Konke lapha $dollars. Konke. Lapha Nkayi. Nkayi town center. Nomno brand. Nambele ko. Gokwe. Ayisha ini Malawi. Malawi. Hayi. Madama yakushaka. Alright. Mina ngivela eGokwe. South. Kathi baba wakangithela ibhenji lami uzothatha abantu amabhizi. Inini ndakatola sikosana utaite mbili. Uthina sikosana. Utaite mbili ndakamthora pala. Saka ndimototenga matomati. Selithenga matamatisi ethu. Nike ndiyathenge. Ngeke lapho ngusitanda lokuze ndingathenganga amatamatisi akuyenza. Saka ayisa imali. 1 2 3 4 5 6 kana manje ngathi lapha lifike khona ibhenji 6 mina lingubani baba uthi ngiyela lothatha usikosana yikho ngifuna ukuza bethenga mina ufuna ngazasuthiseke Mwisa kampeki Wedzera mwisa plastic bag Wedzera mina kuthenga ndo patu kutora ka video ba ko bhenji rangu rinobhatara ngicela ukukudingela ipaper bag hayi lapha kayikho amuna plastic bag ngicela ukufaka phakathi kwepaper bag donwala anothanda alright hayi ngiyabonga baba ngiyabonga unethwani ndetwa Madawu munogara muno ndigere muno murume ndinaye uyangichaya ubaba ubakakavumi ibu munono hayi andozvizira ngiyakwazi aiwa pakanato totora muenda kumba ndazveshuwa maita basa ngiyabonga ma saka totenga kuplastic apo pamachingura lapana kwamachingura ubhalwe machingura lapa ai malini ai hayi siyabonga shamune vati andashuwa ndine zvizukuru zvikuenda kuchikoro kwemi muri kutengesa igare hlala phansi naye tisebuya bhenji bhokoti bhekile kuzemena bhokota ukhuluma ngesindebele but aba muri kutorwa yenyu drinki futhi muchitengesani ngii matomati boyeni hlala khonapho mayiwe hayi kodwa mna befuna uqala ukuzwisisa kuqala yes anzi unonzani mimi Mad Minox mbali dokana mbali alright uthi ngumalawi mbari dokana kumbali futhi mbari hlala phansi engikufunayo lapha ukuze lisithathe lifunayo anzi toda ku-advise kuti munotengesa madomasi pano tikutengesa amatomatisi paNkayi center kuti vamwe vanhu vakauya vakakuona vanouya zvitengawo madomasi kuti masangano onini munhu anozikanwa munhu ane mbiri yekuenda kumberi ipapo vanhu makatengesa madomasi mangwana mohodha ndizvozvo ndonohodha izvezvi ndotonohodha makutonohodha motangisa futi sengiqalisa ngithengise futi hamuna hama dzamuda kumorisa morisai hama dzangu ndechindero ngifuna ukubingelela umkamu osechifu eMondoro ngibingelele umntanami abantu abami bonke labazulu lo mzulu wami mayijuju lo na edu umngani wami engithengisa la ngiyabonga mina ngibingelela ubaba uJibane osembasha nambingelela ubaba uJibane osembasha ngibingelele abantu abami bonke lo Albert Dube ngibingelele labo anti abasemashini ezimoto kwaChivasa isithibo anti bakaniko unofara ere
maita basa. Hayi nathi siyabonga.